Nabonye uwitwa ambasaderi Willy Nyamitwe, nari namubonye ngaha anye, umengo yagiye, ariko yaciye agenda mu yindi space yiwiwe. Maze iminsi mbona bategura ya ma space yabo ya changement de mentalité. Turabasabye, niyaba twumva n'ukuri, nabonye n'ibindi baba bafise intumbero nziza muri izo space zabo, aba bantu bari muri siporo babatumire. Turazi yuko Willy Nyamitwe niyatumira Lydia Sekera, niyatumira Muyenge Alexandre, niyatumira Gervais abayeho, ndazi yuko bashobora kubita babobo. Kumure twebwe kumure bafise ayandi ma étiquettes baduha, wewe bafise étiquette baguha, ariko nibaza yuko vyoba vyiza babatumiye, kuko ndazi yuko jewe mu ntambara ngwana nizo zo guha ijambo uwo ari we wese, na cane cane zo kubashikiriza amakuru y'inkino dutohoje neza kandi ku mpande zose. Ariko ikibazo tugira nico onye cuko abantu bamwe bamwe batishura canke batemera kuza mu biganiro ducisha kw'iradiyo. Ivyo byose rero ugasanga ni ibibazo dufise, ariko twama tugwana. Ariko nibaza yuko twama twibutsa abatari bake, twe ntidukora amakuru, twe dukora ibiganiro. Mu bantu bizi ibyo kumenyesha amakuru barabizi neza, ikiganiro bashobora kuza ukayaga nk'uko turiko turayaga nka, ariko mu makuru hari inkuru udashobora gucisha kw'iradiyo canke mu makuru mu gihe utaronse urundi ruhande kugira narwo rugire ico ruvuze.